Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сӑн ӳкермелли лаптӑксем, илемлӗ чечексем тата хӑйне евӗрлӗ ҫутӑ хунарӗсем. Ҫак улшӑнусем Шупашкарти Республика тӳремӗнчи сквера кӗтеҫҫӗ. Унӑн пуласлӑхне хула влаҫӗсем ҫак вырӑнта канма юратакансемпе, студентсемпе пӗрле пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Хула варринче вырнаҫнӑ скверӑн сӑн-сӑпатне Советсен ҫуртне хӑпартнӑ хыҫҫӑн тимлӗх уйӑрнӑ. Лаптӑка пиншер тӗрлӗ чечекпе тата тӗрлӗ йывӑҫ-тӗмпе илемлетнӗ. Кунта каштансем те ешернӗ. 1960 ҫулта симӗс кӗтесе ҫӗнӗрен йӗркеленӗ. Ленин палӑкне вырнаҫтарнӑ, кӑвак чӑрӑшсем лартнӑ. Туристсем валли час-часах экскурсисем йӗркеленӗ, тӗлӗнмелле ӳсен-тӑранпа паллаштарнӑ. Республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ скверӑн чӑннипех те пуян истори. Паян кунта пушӑрах. Анчах та ЧГПУ тата ял хуҫалӑх академи студенчӗсем кунта час-часах уҫӑлма килеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Хӑйсем хушшинче вӗсем ҫак парка пахча тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сквер малашлӑхӗ студентсене те кӑсӑклантарать. Хула влаҫӗсемпе йӗркеленӗ тӗл пулӑва яшсемпе хӗрсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫамрӑк архитекторсем хӑйсен шухӑшӗсене тӗпе хурса эскизсем туса килнӗ. Студентсем кунта малашне уҫӑ пӗлӗт айӗнчи музей, тӗрлӗ кану лаптӑкӗсем тата ҫӑлтӑрлӑ тӳпене аса илтерекен инсталляци тума сӗнеҫҫӗ. Ҫак сфера ҫӗнетмелле ӑна, мӗнле те пулин интереслӗ япаласемпе интереслентермелле. Мӗншӗн тесен унта пӗр клумбӑсемпе лавочкӑсемпе кӑна каймасть вӑл. Ҫавӑнпа унта мӗн те пулин ҫӗнӗ япала кирлӗ, ҫӗнӗлӗхсем кирлӗ. Тата ҫав ман шутпа ҫавӑнта пӗр ҫамрӑксем хӑйсене валли аталантармалли мӗн те пулин мӗн те пулин зона кирлӗ. Студентсем сквер варринче фонтан тӑвасшӑн. Ҫулла вӑл хӑйӗн илемӗпе савӑнтарӗ, кӗркуннепе хӗлле вара сцена пулӗ. Унта паллӑ спортсменсемпе ирхи зарядка тума сӗнеҫҫӗ. Скверта студентсем анчах мар, хула ҫыннисем тата влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Юнашар хула администрацийӗ тата правительство ҫурчӗ вырнаҫнӑ. Тирпей-илем кӗртнӗ чух ҫакӑнта канма юратакансен шухӑшне те шута илмелле, лаптӑка усӑллӑ йӗркелемелле. Ман шутпа, скверта Wi-Fi пулни вӑл лайӑхах мар. Мӗншӗн тесен ҫынсем сквера уҫӑлма, таса сывлӑшпа сывлама тухаҫҫӗ. Сквера тухсан Wi-Fi вӑл мӗнке ҫынсем сразу интернета кӗрсе лараҫҫӗ те ҫухалса каяҫҫӗ, вӗсем ним пирки те урӑх шутламасть. А сквер вӑл шутласан вӑл уҫӑлса ҫӳремелли, интернетран канмалли. Хула влаҫӗсем яшсемпе хӗрсен сӗнӗвӗсене шута илме шантарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах скверӑн пуласлӑхне сӳтсе явма кашни кӑмӑл тӑвакана хутшӑнма чӗнсе каларӗҫ. Сӗнӳсене Ленин район администрацине шӑнкӑравласа е электронлӑ почтӑпа ҫырса пӗлтерме пулать. Аса илтеретӗп, Раҫҫейре хуласен сӑн-сӑпатне илем кӗртмелли ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 15 парка тата 47 ҫурт ҫумӗнчи лаптӑксене тирпейлӗҫ. Ҫак ӗҫсене тума 260 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.